Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sini kekelengen nami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, bui deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta sidari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Menggong si Bernit Kumerna Kisaksiken Karya ni Jahoba. Si bage nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i Ulan Apostel bindu 26 ayat 19 soh 29. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-22-ken si mendok, "Tapi iondingi Debata ngo aku soh mi sidari en, asa cender aku bagendari isen, lako menaksiken taba karina jelma, si mbelgah marang si kedek pe. Karina si enggo kudokken i, tose ngo i bage si enggo ilumbaken nabi-nabi deket si Musa." Bapa inang, pernah ngo kita itukasi mengulaken si oda toko, itiki kita mengulaken sada ulan si mende? Paulus enggo mo mere kesaksin mendahi jelma mbelang itiki ia itangkup kalak Jahudi i Yerusalem. Ituduh ngo ia mengalo bangsa kalak Jahudi deket menentang Taurat. Kepeken ia oda pernah mengulaken i. Masalah en gabe ipegedang membakin soh mi tangan si Kaisar deket memereken kesaksin i jolo Raja Agripa. Raja Agripa oda ngo lot kepentingenna mi kasus si Paulus. Oda bage si Festus, na merniat lako kimanfaatken kasus si Paulus lako membuat roka kalak Jahudi. Molo masalah si Paulus oda iserahken mendahi si Kaisar, pasti enggo mate i tangan si Festus. Tapi Jahoba Debata merkehendak lain. Kumerna iadili i jolo si Agripa, Paulus ibere tading i Roma, janah i si nai boi deng ia mengabarken Injil kenggeluhen. Pengalamen si Paulus oda ngo murah lako iadepi. Kepeken, oda ngo lot ia mengulaken kejahaten. Ia lalap ituduh, janah menggong si mbernit. Tapi kesetiaan si Paulus lako mengabarken Injil, membain Debata oda meradi lako kipetuduh belgah ate Debata merkiteken dirina. Merkite-kite persidangen i deket kesaksinna ibegeken kalak penguasa, janah ia mendapet percilendungen i Roma. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Menjalo si mbernit memang oda ngo murah. Tapi kita kennah mertahan, asa kuasa Jahoba Debata ipetuduh merkiteken geluhta. Bagi mo renungenta sidari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i, bapa inang enggo terlibat i bas pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.